Багъалы жамауат, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, эм аны асхаблары бизни хар заманда да юлгюлерибиздиле, бачамаларыбыздыла. Аладан эм аланы жашауларындан юзюкчюкле юзгенлейине кесибизге, жашау жолубузгъа юлгюле эте, байракъла эте барабыз. Ансыз да бизни жашауубуз жокъду. Жангыз да алагъа тыяна, аланы жашауларындан ол юзюклени ала, биз кесибизни жашауубузну, дуния жашауубузну да, ахырат жолубузну да аны бла ишлейбиз. Нек дегенде, алалла Аллаху Субханаху Тааланы адам улусуна берген, салгъан муратларын жашауда толтургъанла. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, асхаблары бла тургъанлайына, бети да кетип, аякъларын да кючден сюркей, аллына асхабларындан бири келеди. «О Аллахны келечиси, мен амалсызма», — дейди. «Амалсызма» дегенни, «ачдан амалсызма» дейди. «Мен ачма» демейди. Нек дегенде, ол «ачма» деген сёз асыры тереннге кетгенден, адам амалсызды. «О Аллахны келечиси, мен амалсызма», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хар заманда да аллына тилей келген, сора келген, излей келген, умут этип келген, бир заманда бир кишиге угъай демегенди. Хар заманда болгъанын бергенлейине, тёкгенлейине тургъанды. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юй бийчесине келечи жибереди. «Юйде къара да, не аш бар эсе да, хазыр эт», — дегенни айтып, келечи жибереди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны келечиси барады, юй бийчеси жууап ашырады. «О сени хакъ бла жиберген Аллах бла къаргъанама, юйюмде суудан сора жукъ жокъду», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам экинчисине жибереди. Ючюнчюсюне жибереди. Тёртюнчюсюне жибереди. Бешинчисине жибереди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юй бийчелерини барысына да бир-бирини ызындан келечиле жибереди. Барысыны да жууабы бирди. «О Аллахны келечиси, юйде суудан сора бир зат жокъду», — дейди. Анча юй бийчени юйюнде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къарнын тойдурургъа аш табылмайды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам андан сора асхабларына айланады. «Аллахны келечисини къонагъын кесине къонакъ ким этед?» — дейди. «Аллахны келечисини къонагъын кесине къонакъ ким этед?» — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларыны ичинден биреулен, ансарладан биреулен, уллу сатыу-алыу бла кюрешгенледен тюйюлдю, байлыгъы бла, тукъумуну уллулугъу бла аты айтылынмагъанды бир заманда да. Орталарындан бири туруп, Абу Тальха, «Мен», — деп, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны аллында сюеледи. «Аллахны келечисини къонагъын къонакъ мен этеме», — дейди. Абу Тальха кесини юйюнде не ашы барды, неси жокъду, хапары жокъду. Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ол сорууна билеклик этерге излеген, «Менме», — деп сюеледи. Сора Абу Тальха ол сагъатлайына юй бийчесине жетеди. «Юйде не аш барды?» — дейди. Къонакъгъа берирге, хазыр этерге. Юй бийчеси айтады. Умму Салима, Умму Салим, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны аны юйюнде намаз этип, юйюне берекет берген тиширыуладан. Эрине тийишли болгъан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаб тиширыуларындан. Абу Тальха Ухуд сермешде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къоруулайма деп, кесини кёкюреги бла жапхан. Учхан окъланы Файгъамбаргъа тиймесин деп, кесине чанчылыргъа къойгъан. Ол Абу Тальхады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Абу Тальханы юсюнден айтады: «Керти да Абу Тальханы ауазы аскерни ичинде 1000 адамдан эсе хайырлыды», — дейди. Ол 1000 аскерчи этерикни Андан да кёпню Абу Тальханы кесини ауазы этеди гяуурлагъа, дейди. Къычыргъаны бла, къоркъутханы бла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа ол юй бийчелерини ичинде, юйлеринде аш-суу тапмагъан файгъамбаргъа Аллаху Субханаху ва Тааля сыйлы китабында алай айтады: «تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа Аллаху Субханаху ва Тааля айтады: Аллаху Тааля сюйсе эди, дейди. Хар кемчиликден да кенг болгъан Аллаху Тааля сюйсе эди, санга терек бахчала этер эди, орталары бла суула баргъан, дейди. Эм санга къалала берир эди, дейди. Мухаммад файгъамбар Аллаху Таалядан тилек этсе эди, анга уа сайлам да берилген эди. Жарлы файгъамбармы болургъа сюесе, огъесе патчах файгъамбармы болургъа сюесе деп. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жарлы файгъамбарны сайлагъанды. Аллаху Таалядан тилек этсе эди, Аллаху Тааля сюйсе, анга берир эди байлыкъланы, терек бахчаланы, орталары бла суула баргъан къалаланы. Алай барысы да ол затла Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламда болмагъанды. Абу Тальха юйюне келеди да, юй бийчесине сорады: «Юйде не барды ашаргъа?» — дейди. Юй бийчеси айтады: «Сабийлени къарынларын тойдурургъа бир затчыкъ барды ансы, андан сора жокъду», — дейди. Сабийлени тынчайтыргъа барды ансы, не санга, не манга жокъду, дейди. Жангыз да сабийлеге, ууакъ сабийлери барды. Аланы къарынларына бир зат барсын да тынчайыргъа, дейди. Абу Тальха кёп да сагъыш этмегенлейине юй бийчесине айтады: «Ариу айтып, булжутуп, сабийлени жукълат», — дейди. Аш ашатмагъанлайына булжут да жукълат, дейди. Сора мен къонакъны алып келейим да, къонакъ киргенден сора билмегенча этип чыракъны ёчюлт, дейди. Ол болгъан ашны къонакъ ашасын, биз да табакъ таууш этдирейик, ашагъан кибик этейик, дейди. Барып къонакъны алып келеди, къонакъны юйге кийирелле, ол келирге сабийлени да жукълатханды, булжутуп. Ашны да ортагъа салып, сора чыракъгъа къарайым деген кибик этип, чыракъны ёчюлтеди да, къарангыда къонакъ ашны ашайды, экиси да олтуруп табакъ таууш этдирелле, ашагъан кибик этелле. Битеу болгъан ашчыкъны къонакъ ашайды, къарнын тойдурады, Абу Тальханы юйюнде кече къалады, тынчлыкъда, рахатлыкъда, амалсызлыгъы да кетип. Абу Тальха кесини юйюрю бла бирге, къарынлары да таууш эте, тангнга чыгъалла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа тюбегенде Абу Тальха, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бети да нюр болуп, Абу Тальханы жарыкъ бетден алына тюбеди, дейди. Абу Тальхагъа айтады: Аллаху Субханаху Тааля кюлгенди, бир риуаятда уа сейир этгенди сизни экигизни къонагъыгъызгъа этген ишигизден, дейди. Манга бюгече аят тюшгенди, дейди. Манга бюгече аят тюшгенди, деп, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллаху Субханаху Таалядан тюшген аятны окъуйду. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Аллаху Субханаху Тааля айтады: ким кесини амалсыз болуп тургъанда да, кесинден айырып башхагъа берсе, дейди. Ким кесини къызгъанчлыгъын хорлаялса да, алалла хорламгъа жетгенле, дейди. Абу Тальха ол аятны эшитгенлейине, къууанып, ол сагъатлайына юй бийчесине чабады. Юй бийчесине ол аятны хапарын айтыргъа. Аллаху Субханаху Тааля экисине да къалай къууаннганын, къалай сейир этгенин, экисини этген ишинден да къалай кюлгенин Аллаху Субханаху Тааля ала ючюн деп аят тюшюргенин айтыргъа юй бийчесине чабады. Абу Тальха бла юй бийчеси. Былайда бизге дерсле бардыла. Биз жангыз да ол хапарны жоралайыкъ дегенде тюйюлдю баш муратыбыз. Баш муратыбыз ол дерслелле. Юйюнде ашы болмагъан юй бийчеле. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчелери. Юйлеринде ашлары жокъду. Жангыз суулары барды. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны аш бла, кийим бла, керекли бла жалчытмайса сен бизни деп, файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа кёлкъалды этмеген тиширыула. Абу Тальха юй бийчесине келип соргъанда, не аш барды деп, сабийлени тынчайтыргъа бир затчыкъ барды, дейди. Къонакъ алып келейим, сабийлени уа ашатмагъанлайына булжутуп жукълат, дейди. Ол тиширыуну иманы не даражада болургъа керекди? Сабийлени ашларын кимге эсе да бир уллу кишиге ашатып, сабийлени ачданмы къоярыкъса, сени башынгда акъылынг бармыды? Дерикмелле бизни юй бийчелерибиз? Дерик элле. Сен не акъыл бла сагъыш этесе? Сабийлени ашларын къонакъгъа берейик деп айтыргъа, манга да, санга да жалчытмагъанынга тёзюп турама, дагъыда сабийленикин дамы алыргъа айтаса? Ол бизни юй бийчелерибиздиле. Алай Абу Тальханы юй бийчеси аузундан сёз чыгъармагъанды. Абу Тальха сабийлени булжут да, ашны хазыр эт, былай эт, былай эт деп кетгенине, айтханыча этип, сакълап тургъанды. Тиширыула. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчелери. Асхабланы юй бийчелери. Иманлары не даражадалла? Ол неденди? Абу Тальха, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам анга дери асхабла ол халде болгъанлары ючюн. Ол тиширыула кёкден тюшмегендиле. Халкъдан чыкъгъандыла. Алай ол тиширыуланы ол къылыкъгъа юйретген, ол сыйда жюрютген ала эркек уруула эдиле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эм аны асхаблары. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам келген къонакъны сыйларгъа юй бийчелеринден биринден бирине, биринден бирине излеп, ашырып кюрешгенди, аш излеп. Тапмагъандан сора асхабларына тилегенди. Абу Тальха да ичлеринде бай тюйюлдю, жарлыды. Мен сыйларыкъма деп, биринчи кесин алгъа тюртгенди. Кеслеринде, кеслерине жетмей тургъанны башхагъа берирге хазыр болгъан асхабла. Ол эркек урууланы къатларында башха тюрлю тиширыула боллукъ элле деп биз акъылыбызгъа сыйындыраллыкъбызмы? Биз алыргъа керек юлгюле алалла. Ол юйюрню ичинде бола тургъан хал. Абу Тальха юй бийчесине жумушну айтады. Жумуш къыйын, ауур жумушду ананы жюрегине. Ана кесини сабийини аузундан сыйырып, къабынны къонакъгъа берирге керекди. Сора ол да аны толтургъандан сора Аллаху Субханаху Тааля аланы ол этгенлерине сыйны, намысны, даражаны берип, аятны тюшюргенде аланы юслеринден, Абу Тальха алайда ол тёгерекде олтургъан асхабланы ариу сёзлерине тынгылай, ол махтауну нюрюнде жуунуп турмагъанды. юй бийчесине чапханды. Нек? Ол амалсыз сагъатымда Файгъамбарны къонагъына къонакълыкъ этейим деген заманда, балаларынгдан аузундан алып къонакъгъа салгъанынг ючюн, манга ол къыйын сагъатда билеклик этгенинг ючюн деп, кеси бла бирге юй бийчеси да къууанырын сюеди. Аллаху Субханаху Тааланы ол сыйына къуру Абу Тальха жетмегенди. Юй бийчеси да биргесине эди. Аллаху Таала кюлгенди, сейир этгенди экигизни да къонагъыгъызгъа этгени бла, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Абу Тальха бла юй бийчеси Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къонагъын келтирип, юйлеринде къонакъбий этип, кечерсе, ма болгъан ашыбыз буду, деп аллына салып, кеслери да олтуруп анга къарай, сабийлери да алайда жиляй. Ол къонакъ ол ашны ашаяллыкъмы эди? Ашаяллыкъ тюйюл эди. Ол да бусурманды. Ол да асхабладанды. Алай аны акъылына ол затла келмез ючюн, ач сабийлени да хапарын билмез ючюн, къонакъбийлик этгенле кеслери да ач болуп ашамай тургъанларын билмез ючюн, чыракъны ёчюргендиле. Ашагъан кибик этгендиле. Къонакъ тынчлыкъда, рахатлыкъда, уялмагъанлай, амалсыз болмагъанлайына ол къабынны ашай билирча. Былайда къаллай бир дерс барды. Аллаху Субханаху Таала Ибрахим алейхиссаламны юсюнден да айтады. Анга къонакъла келген заманда, дейди. Къонакъла келген заманда, мёлейикле келген заманда, сабий тууарыгъыны хапарын айта, андан сора Лут алейхиссаламгъа, къауумуна азап бла бара тургъанларыны айтыргъа, ортада Ибрахим алейхиссаламгъа келгендиле. Ала келген заманда Ибрахим алейхиссаламны Аллаху Субханаху Таала жоралагъан этеди. Тынччыкъ барып бузоуну союп келтиргенин, дейди. Къонакъланы сыйлайма деп, тынччыкъ, дауурсуз, хапарсыз бузоуну союп, алларына келтирди, дейди, биширип, хазыр этип. Юйюнге къонакъ келсе, мен санга бусагъатлайына алай этейим, былай сояйым, аллай аш этдирейим. Сен ол хапарланы айтып турсанг, къонакъ: «Хау, этдир, хазырма ашаргъа», — деп турлукъмуду? Турлукъ тюйюлдю. Ол ыйлыкъгъан этерикди. Мен сени юсюнге келип, сени амалсыз этдим, жумушунгдан айырдым, малынгдан да къоратдырдым, аны да сойдуруп, алай этдирип, деп, ол барысы да къонакъгъа ауурлукъду. Ол сен анга биширип берген этинг аны богъурдагъындан кючден бла мутдан ётерикди. Нек дегенде, ол ауурлукъну ол сезип турады. Къонакъ ауур болгъанын кёрюп турлукъду. Аны ючюн айтады Аллаху Субханаху Таала, Ибрахим алейхиссалам женгил, тынч, тауушсуз, къонакълагъа билдирмегенлейине не этгенин, не къалгъанын, малны союп, биширип келип алларына салады. Тальха да ол халде жюрютгенди къонагъы бла кесин, юй бийчеси да биргесине. Къонакъ уялмазча, тынчлыкъда, рахатлыкъда, ашын ашап, тынч, рахат жукъларча. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам файгъамбарны, Аллахны келечисини къонагъына ким къонакъбийлик этерикди деген заманда, кёп заман сакълагъанмыды? Хадисни келтирген «факъама» дейди. «Факъама», ол сагъатлайына турду, дейди, Абу Тальха. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтып бошагъанлайына жумушун, Абу Тальха ёрге туруп: «Мен, о Аллахны келечиси», — деп айтды, дейди. Былайда «уа къама» десе эди, сора турду, сагъыш этип, тинтип, чакъырайыммы, чакъырмайыммы, болайыммы, болмайыммы? Ол зат барысы да болмагъанды. Файгъамбарны айтыры бошалгъаны бла ол сагъатлайына туруп, мен дегенди. Ахшылыкъ ишде, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъына элтген ахшы ишде сагъыш этмегенлейине ол сагъатха кесин алгъа атхан асхабланы къылыкълары олду. Ахшылыкъ жумушда жокъду сагъыш этиу. Жангыз туруп этген. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эм аны асхаблары жашауларыны къайсы къыйырында да барысы да бизге юлгюлле. Сагъыш этерге боллукъду. Бир къабын ашчыкъ, бир гитче жумушчукъ, къарангылыда этилиннген бир гитче жумушчукъ. Аны барыбыз да эталлыкъ болур эк деп айтыргъа, сагъыш этерге боллукъ эк. Абу Тальханы сабийлери аны ючюн ачдан ёлмегендиле. Абу Тальха да, юй бийчеси да, кеси да ачдан ёлмегендиле. Ол келген къонакъ да суу ичип къойса да, ачдан ёллюк тюйюл эди. Алай бир гитче жумушчукъну юсюнде, адамны кёзюне кёрюннген гитче жумуш, Аллаху Субханаху Таала къыямат кюннге дери Абу Тальха бла юй бийчесини этген ишин биз барыбыз да ёмюрле бла окъугъанлайына, айтханлайына, алагъа сый-намыс берип турууча этгенди. Нек? Биз билмейбиз, къайсы гитче жумушчугъубуз бизни сууаплыкъ базманыбызгъа барып, бизни Аллаху Тааланы аллында сыйыбызны, намысыбызны кётюрюп, къайсы гитче жумушчукъ болгъанын билмейбиз. Аны ючюн Аллахны ыразылыгъына барыуда жумушну уллусу, гитчеси жокъду. Аллаху Субханаху Таала аланы бизге бачама эте, ахшы ишледе ашыкъгъанладан, уллугъа, гитчеге айырмагъанлай болгъанла болурча Аллаху Таала жюреклерибизге иман салсын. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.